Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. Ӕрвылаз дӕр хъармгӕнӕн сезоны хӕдразмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджыты службӕйы кусджытӕ бакӕнынц планон куыстытӕ. Муниципалон цӕрӕн хӕдзӕртты сыгъдӕг кӕнынц фӕздӕгдзонтӕ ӕмӕ уӕлдӕфзилӕнтӕ. Уымӕй дарддӕр ма фӕдзӕхсынц цӕрджыты, цӕмӕй ахӕм куыстытӕ сӕхӕдӕг ма кӕной. Фӕуазалдӕр ӕмӕ ӕрбалӕуд хъармгӕнӕн сезоны рӕстӕг дӕр алы цӕрӕн хӕдзар дӕр уазӕлтты ӕрбалӕудимӕ баиу кӕны алыхуызон хъармгӕнӕн прибортӕ, фӕлӕ уыимӕ иумӕ хъуыды кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады фарстыл, уымӕн ӕмӕ ӕрдзон газ тӕссаг у, куы ахъуыза ӕмӕ дзы адӕймаг куы фӕхъӕстӕ уа, уымӕй. Хъуыддагой мидӕг ис ӕмӕ ӕрдзон газ куы ахъуыза, уӕд уӕлдӕфы тагъд апарахат вӕййы ӕмӕ йӕ адӕймаг гӕнӕн ис ӕмӕ хатгӕ дӕр ма ракӕна. Газӕй ифтонг кӕныны структурон хайады ӕдасдзинады техникӕйы инженер Къусраты Акимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, угарон газӕй фыццаджыдӕр фӕхъӕстӕгӕнӕн ис газы ифтонгад растӕвӕрд ӕмӕ эксплуатаци куы нӕ цӕуы, уӕд. Газӕй ифтонг кӕныны службӕйы кусджытӕ ма ноджыдӕр фӕдзӕхсынц, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ма цалцӕг кӕной ӕмӕ иу бынатӕй иннӕмӕ ма хӕссой газы ифтонгад. Газы оборудование, например, вӕрӕнчидӕр таразын, колонка ивӕнч, котел ивӕнчидӕр аразын. Мӕ фӕжурин баянч газы кустӕм нӕ, фӕлӕ фӕжуринч кӕмӕдӕр кӕсы, нӕ зоны, куыдӕй сывӕра. Газовый оборудование куыд архайа, уый нӕ зоны. Мӕ сывӕрӕн байдайынч, например, мӕ например, колонка вӕрыс, просто колонка кӕсы. Мӕли фест колонка сывӕрдтой, мӕ низ яла бын фест. Газ, стеджи фест, холодная вода, теплая вода. Мӕ джофты ахӕм случай ӕрсӕм байдайын, мӕ газы газы бӕсты газ кӕсӕ, уый газ мӕнӕ бою кӕнч, фӕлӕ бою кӕнч дунмӕ. Мӕнӕ газовый система сӕм байдай дун. Мӕнӕ вӕн бойда аварийный ситуация хуыз саразын байач, фӕлӕ махӕн дӕр вӕн проблема сӕмӕ ис сыгъдӕг кӕнӕм. Мӕн джофтӕ вӕн бойда ара. Так что нас ис просьба сӕмӕй исты куы вӕрой соборной киой, колонковый вӕрӕнч, католий вӕрӕнч, уӕд фӕжурӕ газы куыстытӕмӕ, сӕмӕй уыдон цӕуй, чи зоны, ахӕм адӕймаг сывӕра. Кӕд сывӕрын сӕхуыдтӕ, кӕнӕ та фӕжурынч кӕмӕдӕр, ахӕм адӕймагмӕ сывӕрын бойда, мӕ цыррасӕн бойда, вообще фесафын бойда это на оборудование. Газы кӕсытӕ уыдон бойжа кӕнын байданч донӕй. Арӕх вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ газы ифтонгады вӕрд ӕрцӕуы кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты, зӕгъӕм, донхъармгӕнӕн плитӕтӕ сывӕрынц хинайӕн хатӕнты. Уый тынг тӕссаг у адӕймаджы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕдасдзинадӕн. Котултӕ, колонкӕтӕ ӕвӕрынц ванный комнаттӕ. Это запрещается. Цӕмӕй ванный комнаттӕ куы сӕвӕрай, уӕд мӕджвӕн корпус тофтӕ ванный комнаттӕ винтканалтӕ. Не дымоходтӕ. Винтканал дымоход разные вещи. Мӕ цӕс бавӕрын баянчеты сӕ гофратӕ кӕсты ветта уыдон бавӕрын баянчеты винтканалтӕ. Мӕ уый нӕй гӕнӕн, уый сывӕрджынӕн мӕ дынджы фӕстӕмӕ кӕнджын исед гордӕн фӕстӕмӕ кӕнджын. Стемовтӕ вӕн хъус, фӕстӕмӕ горд фӕсаджын. Стемовтӕ вӕн бойдӕ мӕ сывӕрын баянч, например, винтканал сывӕрдтой кӕнӕ мӕ йӕхи мӕн гӕнис мӕ фӕстӕмӕ мошо угорный газ фӕстӕмӕ йӕхи мошо, фӕлӕ йӕ сӕрмӕ чи сӕра, гӕнис мӕ второй этажмӕ, гӕнис мӕ третий этаж, гӕнис четвертый этаж, кӕсдӕр этажмӕ бахъуыза. Фӕздӕгдзонтӕ ӕмӕ уӕлдӕфзилӕнтӕ сыгъдӕг хъуамӕ цӕуой аз дыууӕ хатты, уӕлдайдӕр та ацы фарстмӕ сӕ хъус лӕмбынӕг хъуамӕ дарой сӕрмагонд хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджыты службӕйы кусджытӕ ӕрвылаз дӕр хъармгӕнӕн сезоны размӕ планон куыстытӕ бакӕнынц муниципалон цӕрӕн хӕдзӕртты, сыгъдӕг кӕнынц фӕздӕгдзонтӕ ӕмӕ уӕлдӕфзилӕнтӕ. Аз иу хатт нывӕйӕм байда плановый обход, проверяем дымоходы, вентиляционные каналы на предмет вытяжки. Мӕ хаттӕй аз иу хатт азилын байдам корпустыл. Иу корпусы зилӕм дыууӕ боны, цӕмӕй нын уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ адӕм дуӕрттӕ нӕ бакӕнын байдайынц. Мӕ мӕнӕ пользуясь случаем, уыцы фӕнды мӕ зӕгъын уыцы адӕмӕн мӕ кӕд афтӕ исты, уӕд-иу дзургӕ ракӕнӕд по телефону 112. Мӕ сӕм вызовмӕ дӕр ныццӕудзыстӕм. Объявлениетӕ бакӕнын байдайӕм корпустыл, цӕмӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой, фӕлӕ уӕддӕр дуӕрттӕ нӕ бакӕнын байдайынц. Фидгӕ кӕнынц куыд, мах цы корпустӕ обслуживать кӕнӕм, мӕ корпустӕ чи сты, уыдон бесплатный сты, фӕлӕ мӕнӕ кооперативныйтӕ, частный хӕдзӕрттӕ, уыдон иууылдӕр сты фидгӕ. Дымоход дзӕбӕх куы куса, уӕддӕр газ судзы, кислород басудзын байдамӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ провод кӕнӕ бон дыууӕ-ӕртӕ хатты хотя бы. Угарон газӕй фӕхъӕстӕгӕнӕн ис ӕрмӕст газы колонкӕ нӕ, фӕлӕ ма газы плитӕ дӕр раст куыннӕ куса, уӕд. Уӕлдайдӕр та уӕлдӕфзилӕн йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыннӕ ӕххӕст кӕна, уӕд угарон газ уӕлдӕф хӕссы мидӕмӕ. Газӕй ифтонг кӕныны службӕйы кусджытӕ хатынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕ хатӕнты газы тӕф куы фӕхатой, уӕд фыццаджыдӕр бакӕной сӕ рудзгуытӕ, бӕстыхайы ма ссудзой рухс, мадӕр ӕй хуыссын акӕной, уымӕн ӕмӕ тӕссаг у, цы газ рахъуызыд, уый куы спырх уа, уымӕй. Афтӕ ма ӕвӕстиатӕй фӕдзурой газӕй ифтонг кӕныны аварион службӕмӕ. Уататы Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Абон Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнад фӕстаг хӕрзбон загътой Гарзджын тыхты ветеран Лалыты Юрийӕн. Юрий Къостайы фырт стыр хайбавӕрд бахаста республикӕйы Гарзджын тыхты сырӕзтмӕ. Абон Хуссар Ирыстоны йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой гарзджын тыхты ветеран Лалыты Юрий Къостайы фырты. Бирӕ ӕзты дӕргъы Лалыты Юрий службӕ кодта национ ӕфсады рӕнхъыты. Куыста командон сконды бӕрнон бынӕтты. Стыр хайбавӕрд бахаста республикӕйы ӕфсӕддон тыхты сырӕзтмӕ, сӕ цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ ӕвзонг ӕфсӕддонты патриотон хъомылады райрӕзты хъуыддагмӕ. Нӕ бӕстӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы уыд райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты хсӕн. Йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад лӕвӕрдта ӕвзонг фӕлтӕрӕн, куыста гарзджын тыхты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Не хсӕн хицӕн кӕны уӕздан адӕймаг. Ӕнӕ ирон фарн, ирон ӕгъдау бӕрзонд чи вӕрдта, ахӕм лӕг, хъомылгӕнӕг. Йӕ къахсӕфӕй Ирыстоны хорздзинад чи тыдта, ахӕм адӕймаг. Юрий Константины фырт уыдис сагӕйдӕр фидар рӕсугъд лӕппу. Ӕгъдау тавӕг а зӕххыл. Йӕхицӕн бынат нӕ ардта, цалынмӕ хорздзинад сарӕзтаид искуы мӕ искӕмӕн. Ӕмгаруарзаг, хӕстӕгуарзаг, диссаджы лӕг уыдис адӕмы хсӕн дӕр. Йӕ куысты мидӕг алы ран дӕр ӕгъдау тавӕгӕй уыдис, фыццагыдӕр сӕмӕ хорздзинад уа, рӕсугъддзинад уа, ӕгъдауджын уа, сӕг Ирыстоны патриот уыдис Юрий Константины фырт. Юрий Костайы фырт йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта райгуырӕн бӕстӕ, адӕм ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрты бахъахъхъӕнынӕн. Йӕхи цӕвиттоныл разӕнгард кодта фӕсивӕды, уарзын сын кодта Фыдыбӕстӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Куыст цӕуы цӕрджыты хицӕн категориты ӕмӕ куыстуӕттӕ ӕмӕ организациты сугӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Ацы хъуыддаджы фӕдыл бахатын хъӕуы хъӕды хӕдзарады управленимӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортажы. Хъармгӕнӕн сезон райдайыны рӕстӕджы хъӕды хӕдзарады управлени паддзахадон организациты ӕмӕ районы уагдӕтты сугӕй ифтонг кӕны сӕ куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Сугӕй ифтонг цӕуынц куыд паддзахадон организацитӕ ӕмӕ районы уагдӕттӕ, афтӕ иунӕгӕй чи цӕры, ахӕм ацӕргӕ адӕймӕгтӕ. Сырх дзуары хаххыл ӕххуысхъуаг бинонтӕ, хъӕуты администрацитӕ ӕмӕ иуӕй-иу иумиагон ахуырадон уагдӕттӕ. Сервитен бойдан заявка идей шехунич Красный Крестей. Красный Крестей. Мем очастын 500 кубометре. Ме лосем тускай тускай. Мene kutay rabunta kenim boda afta losem boda. Me losem ragunta sefilder udonder. Sen ofta mig chatte boydam förundraste så xast kuttom se kurdat Krasny Kristen. Xashtanen Krasny Krist fide. Уыдонын бафидын бойданч, махӕн перечислени саразын бойданч, сын бафидын бойданч хсау. Суг ӕрцӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ бынатмӕ баласыны куыстытӕ конд цӕуынц куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Районтӕй фыццаг куырдиӕттӕ балӕвӕрд ӕрцыдысты сентябры мӕйы. Куыстыты иу хай ныридӕгӕн ӕххӕст ӕрцыд. Ӕдыппӕтӕй ацы аз уӕрст ӕрцӕудзӕн 1300 кубометры сугтӕ. Махмӕ ӕрбацӕуын байдайы заявкӕтӕ сугӕн. Мӕ алы учреждение дӕр мӕ едӕй дӕр районтӕй дӕр скъолатӕй администрацийӕн ӕрбацӕуын байдайы. Астӕккӕн ӕрбацыди заявкӕтӕ сугӕн 1200, 1300 кубометрӕн. Most охсӕттӕ кӕнӕм афтӕ заявкӕтӕм гӕсгӕ. Ленингоры районы фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уыдон нырма куырдиат нӕ балӕвӕрдтой ӕмӕ бадзырд нӕ бафыстой. Куыддӕр уыдон ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ бавдисой, афтӕ куыст райдайдзӕн сугтӕй сӕ сифтонг кӕныны фӕдыл. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы кӕронмӕ арӕзт фӕуыдзӕн Едысы уынг. Ныридӕгӕн ыл ӕвӕрд цӕуы асфальты фыццаг цъар. Уый фӕстӕ та асфальт ӕвӕрд цӕудзӕн Плехановы уынгыл. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты ацы аз цы уынгтӕ арӕзт цӕуы, уыдонӕй сӕ иу у Едысы уынг. Аразджытӕ йӕ бацӕттӕ кодтой асфальт ӕвӕрынмӕ, бакодтой дзы коммуникацион куыстытӕ, сӕмрастӕй кодтой ӕмӕ йыл ныридӕгӕн паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ ӕвӕрынц асфальты фыццаг цар. Ацы уынджы хӕрзарӕзтадмӕ арӕзт Аразджытӕ рывнӕлдтой цалдӕр мӕйы размӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ уыдонӕн бантыст уынг бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ йыл ныр ӕвӕрд цӕуы асфальты иу царм. Аразджытӕ ма фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы тротуарты хӕрзарӕзтадмӕ ӕрӕвналын дӕр. Уынджы дӕргъ у 323 метры, йӕ уӕрх та 7 метры. Прораб Лулаты Захары ныхӕстӕм гӕсгӕ асфальты иу цъар ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, уый фӕстӕ та фӕндагаразджытӕ ӕрывналдзысты асфальты дыккаг цъар ӕвӕрынмӕ дӕр. Дорэкспострой. Мӕ райдыдтой 30 июня. Короче, июль дӕр йӕ куыстытӕ уырдгӕ райдыдтой, мӕ мӕнӕ завершающая стадия, мӕнӕ уже асфальт ӕвӕрӕм. Езек палатой машӕтӕ кодтой, мӕ лерын тавӕрӕм, асфальт, асфальт фыццаг слой вӕрӕм, йӕ бӕззы 8 сантиметр. Слой та сывӕрджыстӕм колодецтӕ куыддӕр сисой. Опять сывӕрджысты колодецтӕ джам. Сейчас они похоронены, сисчысты ма сапеткал сывӕрджысты. Ответил красная петка хуин ма гӕсгӕ верхний слой сывӕрста 5 сантиметр. Айрон фӕстӕ шам квайсама стедала шанхайма. Кусджытӕм ма ацӕуынгыл баззад тротуарты ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркӕнын. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц арӕзтадон ӕрмӕг райсынмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ӕвӕстиатӕй рывналдзысты ацы куыстытӕм дӕр. Отаты Алена, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ныр ӕртыккаг аз Цхинвалы уагъд цӕуы тыллӕг ӕфснайыны бӕрӕгбон. Сӕнаразджытӕ тӕрхджытыл равӕрдтой сӕ рауадзгӕ продукци, афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой, сӕн куыд дуцын хъӕуы, уый. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Ирон сӕн ӕмӕ сӕнӕфсир тоныны бӕрӕгбон уӕрӕхӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы. Мадзалы хайадисджытӕ уасытӕн адӕй сгарын кодтой ирон сӕн. Лӕмбынӕг сын уынын кодтой сӕн аразыны сусӕгдзинӕдтӕ. Организатортӕ сӕ раныхасы банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон ссис ӕрвылазон. Нырӕй нысан кӕнӕм ӕртыккаг хатт, ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр, сӕныгъӕд та хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр. Цель этого праздника – привлечь внимание аграриев, людей, что есть куда все сбывать, продавать. И хочу сказать, что в первом году нашего мероприятия, первый раз, когда мы отмечали, было всего лишь два участника. Сегодня третий раз, и каждый год прибывает по одному участнику. И вот Лохов с Цунара тоже со своей продукцией. Нас прибыло уже четвертый в этом году, так что, надеюсь, каждый год будет прибывать и наращиваться экспортный потенциал Южной Осетии. Наши вина всем очень нравятся, они занимают там лидирующие позиции, получают медали. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд ӕмӕ дзы хайад райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Уый загъта, зӕгъгӕ, стыр куыст цӕуы ӕндӕр паддзахадты минӕвӕрттимӕ, цӕмӕй бынат ӕркӕнгӕ ӕмӕ рауадзгӕ продукцийӕн фадат уа республикӕйӕн ӕддӕмӕ экспорт кӕнынӕн. Огромный потенциал у нас есть в Белоруссии, допустим. Мы уже первые шаги делаем для того, чтобы наша продукция могла быть представлена на рынке Белоруссии. И среднеазиатские республики у нас вроде такие переговоры идут, которые тоже, я думаю, что будут способствовать тому, чтобы Южную Осетию узнавали, узнавали его продукцию и налаживались тесные экономические связи, контакты. Это, конечно, без сомнения будет таким серьезным основанием для развития экономики в целом Республики Южная Осетия. Я думаю, что в ближайшем будущем вот этой площадки, где мы сегодня собрались, не будет хватать для того, чтобы представить всех тех, которые производят продукцию на территории Южной Осетии. И это не обязательно виноградарство, но и другие направления. Нӕ республикӕйы территорийыл арӕзт цӕуы цалдӕр хуызы сӕн: борджни, сӕнӕфсир, ирон сӕн. Сӕн аразджытӕ тӕрхджытыл равӕрдтой сӕ рауадзгӕ продукци. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн фадат уыд сӕнты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызты адӕй фенынӕн. Лохты Давид фыццаг хатт исы хайад ацы бӕрӕгбоны. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, ахӕм бӕрӕгбонтӕ уадзыны фӕрцы фадат ис хи рауадзгӕ арӕзт продукци адӕмы размӕ рахӕссын, ӕмӕ йын уыдон та аргъгӕнӕг уыдзысты. Сегодня я представил основную свою линейку продукции. Это пшеничная классическая, это малиновая ротафия 50-градусная, это яблочный бренди и лимонная водка, настойка. Вот. И еще пятилетний бренди из дубовой бочки, который выдерживался 5 лет. Моя гордость. Во-первых, рассказать о своей продукции, показать свою продукцию, воспользоваться таким замечательным мероприятием, чтобы больше людей обо мне узнало. Стыр бузныг дӕн организатортӕн, уый тыххӕй мӕ Ошо выставката кунауй вот мохтар на бозонҷиста на одам шужуринч на продукция ма розмашит на уҷиста мош қуттаги мидак Ирстону иёс бидир таҷис ёс хақ таҷис камзой ҷах санафси ма мох қума пайдо канам умай шинини судунай эно шоз ма бока суд санафси нафок кана уи инсон каниша меода фулдар қума сожуй ути хайма буне бу мафулдар мафулдар одам шавинчта туриста нам шавич маҷи тинг паличнасанай обун тонани продукция обуну сирх значит нахи одонсте дуасан сирх маурс юэлитне вина тау гамефрио мана ломиори кашу ви хави ма ина тау элитный сан элитный сан аз худтун тхама чину рив чин ма ою именно охозан тинг ароматни указоне аразу тинг ароматни ва ма ошду خز ошаз ма дуа خز ин азиз генандр тахзуй ма туска туска розмашава. Сӕн аразджытӕ дегустаторты размӕ цы продукци ӕрхастой, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, банысан кодтой, ома ахӕм сӕн цы фынгыл уа, уыцы фынг хъӕздыгдӕр уыдзӕн. Зыдтон ӕз абоны бӕрӕгбон кӕуджены суи, мӕ рбауадтӕн, стӕй мӕхиуӕттӕ сты, мӕнӕ Юра, мӕнӕ Темо, мӕ ахӕм бӕрӕгбонтӕ хъӕуы нӕмӕнгӕй. Мӕн ахӕм фӕсивӕдӕн, мӕнӕ чи кусы, мӕ чи аразы дӕр Ирыстоны ном размӕ чи кӕны, уыдонӕн фӕндаг хъӕуы дӕттын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзындысты, мӕн ахӕм настискӕ фынгыл куы рывӕрай. Кӕй фӕнды, сфӕнды хуызӕн адӕймагӕй, сфӕнды хуызӕн уровеньро, хистӕро, кӕстӕро, уазӕгошы, махӕн нӕ ном уыдзӕнис размӕ. Тынг хорз сӕнтӕ сты, тынг хорз урсӕй дӕр, мӕ сырхӕй дӕр федтон. Сӕ сӕры уым бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ чи аразы, ӕмӕ сын журын лӕггад кӕнын цы Мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ хъӕуы размӕ кӕнын, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ бӕстӕ размӕ цӕуой. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн ма организатортӕ фенын кодтой, ирон адӕм урс ӕмӕ сау сӕнӕфсирӕй сӕн куыд дуцынц, уый дӕр. Мӕ уагъдсӕнӕй чи баназа, уый 100 аз фӕсӕвдӕ. Амондджыны сӕн фӕуӕд, хорздзинад рӕсугъдзинадыл сӕххӕст кӕной ӕфсон. Бацӕттӕгонд ма ӕрцыд нӕ артистты хайадистӕй концертон программӕ дӕр. Иу ныхасӕй, ирон сӕн ӕмӕ сӕнӕфсир тоныны бӕрӕгбон рауад ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг. Тъотъоты Алёна, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.